Lokal. Gunam-gunam ni Dr. Lutis Blas de los Santos, Internal Medicine Head ti the Black Nazarene Hospital, nga ganad itataanap po do ti panhiyempo gaputa uso ti heat stroke kunana adi pakaalaan daytoy ket dukas ta ang umato ti temperatura ti bagi ken ti aglawlawa imbatad na asaan ket di akadagiti makmakan tayo iti pakalan na. Ma-expose ka iti init or napudot nga environment, umuli di jay core temperature mo or di jay temperatura iti bagi iti 40 degrees Celsius or agpangato. You have to understand nga ti temperature ti mesa nga tao is normal up to 37.8. After that, we call it already fever or di jay lagnat. So, no nat nga to temperaturam ti 37.8 agpangato, aggurigor kanukwan. So, digijay tattao nga umabot ti temperatura na ti 40 or 40, iso da digijay ma-heat stroke most of the time. Kasi dijay nga time, dijay body or core temperature mo, mabalin nga makapakumbulsyon ti kasjay, mabalin ag comatose da, or agkaroon dat neurologic deficits or finding. Kaya po namin no kwa, ma-heat stroke da. Actually, sir, ada duwa nga klase iti heat stroke. DJ timakon ko na nga non-exertional heat stroke ken exertional heat stroke. Anat diferensyat duwa. So, DJ non-exertional heat stroke, ibig sabihin, awan ububraen na heat stroke lang. Jay mesa, exertional heat stroke, ibig sabihin, ada activity na, kaya ngimato di jay temperatura ija oneg na plus na pudot pa jay ambient temperature. Kabayatan na sagun ken kuana ket ada dagiti home remedy sa mabalin nga obraen tapno irikasta ket bumasit ti risgo iti heat stroke. Anat usually nga obraem je balay no agsuspetsa ka nga ada heat stroke di jay tao aglalalo na nawanan po na syempre itugot mo't ospitalen tapno no maited DJ hyperthermia protocols ni. Ti mabalin mo obraen nga dago si Jay Balayo, ikam iti ice di gizay kilikili, wenohan ket ito'y singit, tapnon bumaba DJ temperatura DJ taon, and then electric fan namon. Habang agur uray kat ambulansya, nga mangitugot DJ pasyente, ijay ospital na kwa. Digizay para digizay adults no kwa. Inlayon na akanayon ti uminom ti danom wenno aglinong tapno irikasta ket maliklikan iti nasa o asakit. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.